Oíche na Marbh, bhuel, deir siad gur sin an oíche a thigeadh iomlán na daoine a bhí marbh, go dtig siad ar ais ar an tsaol an oíche sin agus shiúil siad thart fríd an áit agus fada ó shoin, cuimhním féin ar m'óige, níl mórán ama anois air. D'fhágfaí an teach, ní chuirtí glas ar bith ar na doirse, d'fhágfaí an doras oscailte, iad ag dúil go dtiocfadh na mairbh ar ais go dtí na tithe ar tógadh ann iad agus go han-mhinic na créatúirí d'fhágfadh siad na cupaí réidh ar an tábla daofa, d'fhágfadh siad brachán insa phota. Chaitheadh an seandream, chaitheadh siad iomlán Oíche na Marbh thuas ag teach an phobail agus insa roilig. Bhí siad go maidin ag guí agus ag oilithreacht i dtigh phobail. Más deir siad cuairteoireacht nó más deir siad i mBéarla visits. Théadh siad go dtí faoistin, théadh siad ansin go dtí comaoineach agus chaithfeadh siad an oíche go maidin na seandaoine a raibh ó theach an phobail go dtí an roilig ag guí ar son na marbh. Sin an dóigh a gcaithfeadh siad an oíche Shamhna agus Oíche na Marbh. Bhí sé an-uaigneach agus bhí mórán scéaltaí taibhsí ag baint leis. Agus bhí mórán daoine nach raibh amach i ndiaidh na hoíche leofa féin. Bhí eagla orthu agus bhí sé fosta ráite go mbeadh na síogaí, gur sin na hoícheanta a mbeadh na mná sí agus na draoithe ag obair. Agus théadh na síogaí ó áit amháin go dtí áit eile. Agus tá scéaltaí gur iompair na síogaí leofa páistí, go ndearnadh fuadach ar pháistí, agus go raibh daoine a chuaigh leis na síogaí go áiteacha eile. Bhí scéaltaí ag baint le Oíche Shamhna go dteachaigh daoine ar aistear leis na síogaí go dtí an Domhan Thoir agus go raibh siad abhaile maidin lá arna mhárach. Agus an cluiche is mó a d'imreodh na síogaí ná na cluichí iomáin. Agus d'imreodh siad na cluichí seo ar Oíche Shamhna. Bhí Oíche Shamhna an oíche mhór ag achan chineál spórt ag na síogaí seo. As sin ar ais Sin scéaltaí atá ag dul ar ais go dtí an béaloideas. Tá eagla ar dhaoine go fóill. Tá eagla ar achan nduine roimh rud éigint. Níl fhios acu goidé rud é. Chreid mórán daoine i dtaibhsí. B'fhéidir go raibh daoine ag d'inis an scéal chomh minic fá scéaltaí taibhsí agus gur chreid siad féin an scéal. Ach Má amharcann tú ar scannáin an lae inniu, mórán de na scannáin a tchí tú ar television, tá mórán rudaí atá neamhshaolta agus scéaltaí taibhsí agus thiocfadh leat a ráit go bhfuil rotha mór ag tiontú arís. Ní thiocfadh liom a ráit go dtugaim isteach mórán de thaibhsí. Ní thiocfadh liom a ráit, ní raibh uaigneas ariamh orm. Ach rud amháin, ní chuirfinn dúshlán ar rud ar bith. Sin páirt den bhéaloideas agus an seanchas a bhí ag dul, ach níl dada de sin fágtha go fóill.